Turut lawan kelawan Madura. Prayatna bangkit, awas. Dayane sira bangkit, yen sira kena bangkit, tan priwang dikatakan sira. Awas. Ayo, sira Guntur bangkit, ijo jempok. Apa niki banje pira makin balik. Wow. Laki Guntur Madura. Duluan, Ari, duluan, duluan, duluan. Awas, sira bangkit, ijo jempok. Apa niki banje pira makin balik angkat senjata. Tentu kude sira wani kelawan. Wah. Beli. Ronde pertama telah sawer. Sawer, sawer, sawer. Baik, Pak Kadus, baik, baik, baik. Baik, saudara, ronde kedua antara Pantek Pira berhadapan dengan Ijo Jepok. Oh, Ijo Jepok, sayaga sira bangkit Ijo Jepok. Apa niki Pantek Pira bangkit balik mabuk kaden bedan paparagan. Yen satu kuning sira wani kelawan Madura gelis telah sauga bangkit rasane sira. Ya, makane awas sira bangkit terimparan malih bubuhan di Madura. Beli awas sira bangkit rasane sira. Wow. Beli. Beli awas. Sama, sama gagah prakasa. Sama, sama dengan sakti mandraguna. Sayaga sira bangkit awas. Yen sira kena bangkit. Wow. Alih. Baik, saudara. Ronde kedua telah usai. Oke. Istirahat, jenak, jenak. Penonton, saya berikan tambahan bonus untuk pelungguh sami, bahwa di sini hadir yang viral di dunia YouTube, yaitu Bang Jago. Akan menghibur kita berhadapan dengan Kelau Mibah itu oleh Babur. Kemudian, untuk besok sore, kita belum puas melihat pertarungan daripada Demung Wirak di hari kedua. Hanya setengah ronde berhadapan dengan Lembar pada waktu itu. Siapa lawan Demung Wirak? Selamat penasaran. Lihat di Seboleh-Boleh Amaq Milah. Di situ akan saya umumkan. Terima kasih. Bapak Danramil 160604 Gerung hadir di tengah-tengah kita. Beliau berkenan bertarung, tapi kapan saya akan carikan lawan yang setimpal bersama Komandan Danramil 1606 Gerung, Lombok Barat. Tepuk tangan. Hari Minggu. Pantek Pira makin balik kamu kaden bedan paparua. Awas, makin apande Ijo. Ijo Jepok seq ronde ketiga. Ronde yang ketiga antara Pantek Pira berhadapan dengan Ijo Jepok. Oh, iya, mangkane lagi balik angkat senjata nira. Ayo, sira Guntur sama karena beda lagi bangkit rasane sira iki terimparan balik pupuhan di Madura. Awas! Awas. Eh, lagi, lagi. Ya, ijo jepong saya geser mangkin. Awas. Baiklah, saudara, jangan dilewatkan untuk besok sore, di mana besok sore Paguyuban Sekar Mertaji Lingsar kembali menghiasi jalannya pertarungan kita. Di mana di partai pamungkas kita besok sore, Demung Wira akan berhadapan dengan salah satu pepadu yang cukup ekstrim dan berbahaya. Iya, mangkane lagi awas sira mangkin rasane sira. Iki mangkin terimanan oleh pupuh di Madura. Ayo, sira kundur mangkin rasane sira. Iki mangkin batek bila balik ngamuk kaden medan paparanga. Ronde terakhir. Ronde terakhir. Oh, daun tanpa sangka bumi masih tanda cantil. Tejo sulaksana tejo tamurin rupa. Eh, yen dabo lawan Madira sapa gadi Madira. Eh, awas sira mangkin ijo jepong. Apa niki bandek pira mangkin kabawan sira yen satu kuda sira bisa pupu Madira. Eh, pupu Madira mangkin rasane sira. Awas. Eh, yen sira kena bang. Wow. Baik, saudara. Baik, saudara. Kembali kita saksikan pepadu sang legendaris kita, saudara-saudara. Bang